Kiwanis Club of Aruba ta un organisacion conoci pa yuda esnan den necesidad. Pa por logra esaki, nan ta organisa eventonan durante aña pa por yega na e fondonan necesario. Awor september proximo nan lo tin e siguiente evento na caminda, un y tur por goza di Fire and Ice. Kiwanis ta organisa anualmente su fundraising event. E aña aki tin como tema Fire and Ice. E evento aki nan ta pa recauda fondo pa asina Kiwanis por yuda comunidad di Aruba. Kiwanis nos meta global ta pa nos ta sirbi e muchanan di mundo. Y cu tur locual nos ta recauda e anochi akinan di e fundraising events ta bay bek den diferente proyectonan y actividad cu Kiwanis ta organisando durante henter aña pa comunidad di Aruba, specialmente pa e muchanan. Esaki lo ta un evento special y yena cu sorpresa. Si bo ta interesa, no keda sin tuma contacto cu e miembronan di Kiwanis Club of Aruba, en especial como cu bo lo contribui na un bon causa. Ticketnan ta 375 florin pa dos persona. E ticketnan por hayele e ta na benta serca tur miembro di Kiwanis Club of Aruba. Tambe esnan cu no conoce un miembro di Kiwanis Club of Aruba nan por bishita nos Facebook fanpage. Esaki ta Kiwanis Club of Aruba. Nos tin nos website tambe kiwanisclubofaruba.org. Ke men Aruba por like e page riba e Facebook fan page. Si nan ta interesa pa kaarchi, nan por manda nos un mensahe, nos lo tuma contacto cu nan. Y asina tambe Aruba por mira tur e proyectonan cu Kiwanis ta haciendo durante henter un aña pa nos muchanan y nos comunidad di Aruba. E anochi aki lo tin premionan pa esnan mihor bisti, animacion di Enfusion, Robert y su solo banda show y tambe DJ Edson y tambe door prijsnan espectacular. Ah, wel, si.